Kei te mahi tahi ngā kaipūtaiao me ngā mātanga Māori kia mōhio pū ai rātou he aha koia ngā whakamārama hohonu mō ngā ingoa o ngā manu taketake o tēnei whenua. Hei tā Whatitiri Te Wake, ko te manako ia mā tēnei mahi tahi, ka kitea e ētahi atu rōpū te tini o ngā hua ka puta i te mahi tahi ki te Māori. He wahine kaingākau ki ngā manu a Tāne. Taku tino manu ko te kākā, anei ko te kākā ki konei. Hei tāna, nā te kore rongo i ngā ingoa tika mō ngā manu, i toko ake te whakaaro ki roto i a ia, koinei tētahi kaupapa māna anō e whakawhanake. Kei roto i wēnei rīpoata, ko Tūī te kupu mō tētahi manu kua whakaingoatia. Ko kōkō tētahi atu o nā, o nā kupu, he kupu Māori. Ko kōkōtea, ko kōkō uri. Um, he maha nā kupu mō nā manu, he mātaurana e huna ana i roto i wēnei ingoa. Tuia atu ki tēnā, ko tētahi o āna whāinga kia whakamana i te hononga o te iwi Māori ki te taiao, me te aha kei te wero ia i ngā kairangahau pūtaiao kia motuhenga tā rātou hono atu ki ngā hapori Māori. Ētahi atu ki te nuinga o nā Māori me, me Ngāi Niu Tireni, he taonga te reo Māori. Koinā te take. I roto i nā tuhina o te kawanatanga, um, nā tuhinga roa, nā, nā rīpōta o nā kaunihera, kotahi kupu noa iho mō tētahi manu, mō tētahi rākau. Ko tā te rangahau mahi e whakatairanga i te reo me ngā ingoa Māori o ngā manu a Tāne, me te aha e whakarangatira ana rātou i ngā kōrero o tēnā hapū, o tēnā iwi. Te, te mātauranga me nā tikana, nā te mea he rerekē te ingoa o te manu, um, i te koanga, i te ngahuru, um, e pā ana ki ngā kai, e pā ana ki te taumaha o te tinana, nā te mea um, he nui ake te, te tāne i te wahine, nē rā? Nō reira he mātauranga maha i roto i ngā kupu. E whanga ana rātou ki te whakatū mahere ā-hapū nei hei kohi ake i ngā ingoa me ngā kōrero tuku iho mō ngā manu taketake puta noa i te motu. Me whiriwhiri mātou i tētahi ara tika mō nā rā e heke mai nei. He ara whakamua e mana anō ai te reo Māori i te taiao. Whatitiri te wake, te karere.